Batuk ternyata ada banyak jenisnya dan obatnya juga tidak selalu sama. Batuk kering tanpa dahak bisa disebabkan oleh iritasi. Coba madu, teh jahe hangat, atau obat batuk dextromethorphan. Batuk berdahak karena lendir menumpuk, lakukan inhalasi uap hangat dan minum banyak air. Ada juga obat seperti ambroxol untuk melunakkan dahak. Batuk yang dipicu oleh debu atau udara dingin kemungkinan adalah batuk alergi. Gunakan masker dan bisa diminum antihistamin seperti cetirizine. Batuk di malam hari bisa jadi karena asam lambung. Hindari pemicunya dan coba obat antasida. Jangan lupa, jangan langsung tidur setelah makan ya. Kalau batuk lebih dari 2 minggu, sesak, demam tinggi, berat badan turun, atau batuk darah, segera periksa ke dokter ya.